Tei ang je mansak ang bathong khlaino kok sawi norokno khao hapri phusinani bagwi ang chaitoknai. Hwnkhe jotono khani hamjakma chibai yaphuru. Tei waisa baino yang joto dais achukjak nini officer level phano hwndi, yang social worker phano hwndi, baniya khlainai phano hwndi, tei yang okra rok tongo. Jotono ani slai okra rok bangkugo, tei norokni bwskang kok sanani tei belai kheno uanao. Haiphano jephuru o program ano invite khainani bagwi ang kok salai phuru chini ang tongthokjak. Hwnkhe aboni bagwi ang sak sak belai kwpal kaham. Hwnkhe ang norokno koyekta point sanai. Chwng ang kebono bul bal kok sao, a kokno ang sana naiya. Jeta practically jeta simani, abono ang norokno sai kwlangnai. A jaga nwng ang sai kwlangwi paiwi, a jaga kunu jagao nwng kwchakha, atikha, ano physically phone khaidi, a jaga soda thangwi ang kok sanai. Hwnkhe ang kok sana muchungmani tei kok sana swkang ang kisasa tini o All ADC Area Merchant Association ang kaisa kisasa ani hamjakmani chikonsa manwi ang kisa yapharnani muchungo, borokni secretary hai khe president tongkha khe yang bisingo phaidu, ang borokno kisa kaisa ani token love ang kisa yapharna muchungo, borokni mungsa swk samung phano chuk tongo. Oro je phainai rok tini belai kheno kwpal kaham, ang sakbo belai kheno kwpal kaham. Tamni hwnle jekunu samung chwng swkang swkang hai ma tongo, hoito saimaya wngwi mano, buini khaijagwi phano tongmano. Ani se swkang business khainai phano tongmano. Haiphano ang sak sak khe ano swkang khaio hai khe uansugo hai diba? Hwnkhe chwng Mandaio, tini Mandai area o obo hai kaisa association khulukjakha, obo puila hinwi uansukna kha ta, kok ta. Aboni bagwi chwng sak sak belai kwpal kaham. Hwnkhe tini oro je phainai rokbo kwpal kaham, ang Bisu Debbarma bo kwpal kaham, tamni hwnmale norokni bwskango hai khe ang bachai kok sai tongmani bagwi. Aboni bagwino ang bisi jora nosto khaina naiya, norokni joto jorano norokni bagwi bo important, yang joto phainai rok, yang officer rok, borokni bo haino important. Norok kaisa manwi phalkhe romnani 100 takani manwi phalkhe minimum 10% hwnkhe 10 taka lab wngo. Hwnkhe norokni ghonta bwswk phal, abo hisab ma khainai business ni hwnkhe. Hwnkhe onek jora nosto khai phai tongo. Aswk kok kwbang kok saya, buino ang je mansak bathong khai sanani bagwi chaitoknai. Hwnkhe belai kheno ang teibo tongthokmani kwpal kaham hwnkhe tini ang o amchaini kaisa chwrai. Hwnkhe norok ano nangjakha, kok khnana muchungjakha, aboni bagwi phai sokbaikha. Chwng tini tangwi kuriya kwswgwi tonglaikha o jagao. Chwng tangwi bachai maya, chwng tangwi buino mama dusara khlai. Abo o jaga tamo wngwi tongkha, a wngwi tongno chwng tikhlailaino. Oro business khainai mangno hai tongo, haiphano chwng kuriya kwswgwi tonglaikha. Tamni chwng tangwi tolwi maya, twi ya, na kaisa buphango tangwi khaidyo kaham khe maya wngwi tongkha, na urea nango, na potash nango, na tamo vitamin nango, na twi kaham khe mana nango, na misti mana nango, abo chwng salainai. Ang thaiching bo chini BDO sir no saka, oro nwng sir norokni department ni hoite ba government ni hoite awareness program gono gono khlaidi. Chini government ni onek display tongo, onek facility tongo. Chwng business khaikhe tamo tamo facility naiman, tamo wngman, ba khoroksa labour khaisanai tamo tamo khlaiman, aborokno kisa display khaino. Ba chwng government ni hoite bumtwi phuru khlai loan naiman, aborokno kisa khlaikhe chao hwnwi sir, ao, nini abo advice kaham no hwnwi. Abo haino chwng business emon ekta part, prithibi o business ekta part, chwng khe bo ang mone khaio, chakri khainani simi no kotor ba chakri, ang chakri khainani no chikon khe samani jago. Chakri khaikhe simi no mai masa o khe khe uansuk siya, haiya. O business khainani no ta chikon jak tu job khai tongnai rok tongkha khe, o business khai tongnai rok tax rwmani, a tax ni rang no borokno salary rwo. Nwng sai tongma? Bono kam boroni beton diba? Nwng jeta tax, tax ni bepar phainai. Tax sudu kaisa simi da, GST ni simi da tax paiba? Tax GST simi ya. Tax bibhinno rokom tax tongo. Sale tax, VAT tax, road development tax, security tax, income tax, direct tax, indirect tax, tax kwbangma tongo. Nwng bo bo category jani jan tax tongo, tax category onek bang. Abo ulo business khaimani pore se. Tabuk nwng business khaina thangkhe nini dream tamo tongna nangnai, ang tamo khlainai, ang boro market survey khaikha, ang o mandai tamo khlaikhe tabuk ang kaham income khaimanai, ani oro customer kaham phainai, khale a thok, sapan, Colgate, a berma dugan, ba jeta nungmani abono no swrwnglai manai, abono abo rwlai thangna sinai kha. Kwtal khe tublai liya diba? Hwnkhe tamo nang, chwng khe khale rang nang nunglaio. Rang bo nango business khainani. Nini muchungmani tora tong. Nwng kaisa choice khaikha business, thik ase. Nwng establish khaina khe rang nango. Nono ang example sao no, oro to kaijak mama si. Oro je, oro maximum borok no ma babu bai ekbare jotono rang puisa rwui kai rwjaknai borok ya. Oro nijini porishrom khlaiwi ba rang sramwi bektigoto rang swbai kaijaknai rok mano maximum wngna hwnba. Bupha phano buma phano kai rwnani bagwi ready tongdi, haiphano extra pocket o rang kwrwi khe bwkha rang nangya. Nwng business khainai bo bank ni rang bai simi business khaidi ta, duk duk khuk khuk kaisa no kaki tongnai. Tini loan supai di hwnwi, tini coverage khaiya hwnwi, i yang kisa rang swbai rwkhe yang cover khaiya. CC loan nakhe kai ba amtwi bo duk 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 bwlwi. Nwng sobsomoi kinimani ma tongnai. Nini freedom khe kam khainai ya. Abo haino nini yago kisa rang tongmanai. Nwng business khaina swkang kisa tongmanai. At least 30% tongmanai. 1 lakh nang 30,000 tongmanai. Nwng 30,000 bai kono mote chengri muru khe chengra di. Hingke nwng business khainani swkang khe tamo khaina nang, a chungri muru tamo chengna nang, borokni bwkhano paina nangnai na, customer tongna nangnai. Abo haino. Hingke bank ni rang nana thangkhe tamo wngna nang, ekmatro chini hamya choritro khe tamo saiman, CIBIL hamya wngthangwi CIBIL hamya. CIBIL saiman bai na, je business khainai rok saiman ang aswk kheno hamya. CIBIL hamya hingke nono bank manager phano sini di, BDO phano sini di, kebo nini a CIBIL hamya no online o dawi rwui nono kaham borok kaham swnamwi liya. Hingke tamo wngna nangnai nini swkang CIBIL hamna nangnai. Hingke nwng rang de nakha 10,000 nama se sui se ri maliya. 5,000 CC nama se sui ri maliya. GCC nama se sui ri maliya. Kisan credit nama se sujak liya. Jomo ma, jomo ma CIBIL hamya wng tongkha. Nini jephuru mobile number, Aadhaar card number, voter ID card number singkha. Abo khe nini CIBIL hamya nukjak kha khe nono bank manager ba nono tamo sasinai ba bwkha koinai rijak khe aska na kalka posu ayo madam aisa na, field officer aisa na, korjak ano ita ano ni samung nono ba din panglai rwnai da. Direct kunu somoi borok kok saba neta nono phano tini. Nono obo wnglak, nono rima glak, so possible wngla sa. Naiwi ta, hingke nwng buji phai nang le. Obo haino banker bo. Oro tini banker rok phainai kok tongmani, borok no nukha khe kebo kok sanani phai man tongo. Hingke chwng kisu kisu legal side tangwi ano bo jaga thwng to, bo jaga thwng mai abo bo kisa sai mano. Hingke abo haino. Hingke chini bank o CIBIL hamya kheno chwng bank ni kunu chubachu maya kheno tamo khai chini business o ekta hamya pressure phai. Chwng kotor bahai maya wng thangkha, agwng maya wng thango. Hingke tei kaisa tongo market ni tekto. Abo kwcham rok tongo, ayang ukuluk rok achukjak, ani se onek kwcham kwcham business khainai senior rok tongo. Market ni tekto soinani, jeta belok ma phano hwnwi temptation soinani bahut kothin. 30,000 tei bebsa nokhor khe bo 60 jona borokno 500 ta bagi charkhe bini puji pai. Nwng borok ma sinigra nai. Swkang puila buini dukano thang tongwi, 1 bosor tongwi, dukan dukan khlai mankhe teibo best. Direct 10 lokho tubui nwng nokhorkha. Andaji yakho swrwngrani buini ukurgo tongwi ang sana muchungo. Ani je practical. Hwnkhe chwng tabuk ani kisa sa example kaisa sawani. Norok joto sio, joto sip si bai oro. Oro ang poktika riya phano ba kok saya phano si norok khub sai man baio. Haiphano kaisa sana muchungo. Ani talo Sintex simi se 15 lakh, 16 lakh, 17 lakh kwlaio. Sale ni pore. Onek somoi komi, onek somoi bari wngo. Hwnkhe a sale, ai tax hwnkhe tamo wngkha, ani bo jaga down chai tong khna, no down ni kok sanai. Khoroksa borok thok 100 taka ni baki twlangkha, 100 taka o baki, tai 17 taka plus, hwnkhe 117 taka ani rang wngwi tongkha. O 17 taka bo ang tax ma rio. Government to tax to ano nwng baki dor hwnwi tong abo bo bujiya. Nini motor ni nokhe thangkha, hwnkhe no bo reading nukhaino nwng sale ma, sale ni rang ma se tax. Hwnkhe ani loss wng tongkha, 17 taka bo ang government no ma rwkha, tai ani 100 taka puji bo thang tongkha. Hisab khaina nang abo. Tabuk nwng o 500 taka sobji phalnai, 500 taka bini bo 500 taka salsa o phalkhe bini hajra bo thangkha, aro hajra bo thangkha bini salsani, tai 500 taka loss wngkhe bwswk thangkha, hajra 200 ma rwkha 300 na hajra. Hwnkhe 700 taka loss wngkha bini. Hwnkhe borok hai khe business o kasai mani ba. Chama nungmani, tonmani, bebak no hisab. Hisab, nini rang phai se hisab khe hisab no ma tongnai. Tai kaisa khe chwng salo 10 taka, 20 taka phano saving khaiyani abo bo kaisa chini bondo. Saving kaisa khaina nango. O saving somoyo nwng jephru business hakcha down wngphru hakcha wngkha close khai phano nwng kaisa bachai mangrao, abo kaisa tongna nango. Chini to property kwrwi ble, chini oro bo loss, chini khe jaga ni kagoj rok property, mortgage rimani amtwi property kwrwi. Kwrwi tho, kwrwi phano tabuk business kaisa kaham khainai yok khe tabuk chwng khe chini guarantor nango nango samani. Abo nono borok bisi sano nangni guarantor ang sao. Twi di ano, sao loan maya to. 10 lakh hoite 50 lakh jora without guarantor tabuk rang ri tongo. Bank sai tongo, nono rang rinani bagwi naisik tongo khali. Chwng ta hinwi kok khe nwng kaisa aro tongo, nwng kok nini kaisa security ma rwo. Bosoro rang ni onusare nwng 40,000, 35,000 kaisa security ma rwo. Ready da, karon ani ta tida kwpal hamya, ani jagani kagoj kwrwi, mortgage khlaimaya, ani liquid money kwrwi, RD kwrwi, fixed deposit kwrwi, ma khainai, kosto khe ma choknai, abo. Customer bai relationship mani belai kothin, sobse kothin abo. Business hai se chengra, business hwnkhe ba. Onek somoi kwlwgo, kasao. Er pore tei kaisa bui bai beng khaijaknani, bui bai somalochona khaijaknani no lachi thangkha khe business o ta thangdi, politics o ta thangdi. Bo sanai sai tongo, ani khainani, ani naharmung tamo, ang bo jaga sokainai, ani life khusi wngkhai dunia khusi, haikhe ma chongnai. Bo baki riya sai tongo 100 bar ani ukologo abo phuru ta nai. Okra chakra no ang kono. Nwng buirok baki chamani hwnkhe nwng hamya samani khe nwng soijo khaima lago. Karon nwng manthai, nwng jesa buirok manthai tekto nangma hai, nwngbo buirok thai khe tekto nangnai, nwng khe ripainai. Buino chubamani slai, buino rwthai tongmani swkang rwdi pho. Nwng chuba khe kaham simi hwnjakno buino rwthai tongmani sara bosor hamya sai tongnai. O phana no 2000 rang rwmaliya, o phana 5000 rang rwmaliya. Abo clear ma hwnwi. Tabuk baksa tongo. Chini place bo hamna nango business ni. Joto jaga joto business wngya. Oro ang tabuk rangchak dukani kok sai tongkhai wngla. O Mandai bazar rangchak dukan choli kha. Nwng 10 koti ni malik phano oro rangchak dukan rwdi hinwi hwnkhe nwng bwtwi thang hwnwi dukan no haiya. Nwng minimum invest bai maximum income tamo khlaima abo bo mana hinai. Puila chengsanani samung kwtal khainani bagwi abo mana hinai. Abo hai. Hwnkhe chini chwng bank aro tei kok sanani, bank o thanani hwnkhe chini bukhuk belai khe kaham, well, bono bujugwi kaham khe bujugwi bini bwkhano habwi sumani nangnai. Nwng kaisa samung adai khaina hwnkhe bono kaham khe bujuk sumani. File khitajak to, ani life o file 50 khitajak kha bank manager. Mane, kaisa khitarwi ang kaisa khosaisa, ang bo tini kaisa phainai hinma se. Dhoijo, mane o dhoijo ni, a dhoijo ni tei abo sima kwrwi. Nwng kaisa samungo thangkha khe onek bar no ma gurinai. Guridi, salsa khairokjaknai bo. Nono ang siniya hwnwi bo salsa bwkhano koiwi ma sanai jak, amtwi khe officer ni bwkha bai khe samung sanani bagwi. Tei kwcharo kaisa muitu mankha ang koi kakna muchungo, chini o association ni kormokarta rokno. Chini TTAADC rok jeta trade license ni slab bari rwmani, rang belai amount kotor. Abono slab chwng nangkhe table swnamwi chwng submit ma khainai, abono slab kom rinani bagwi. Borokno ang idea rwkha, je tabuk RK Nagar o industry tongnai rok, borok bo 60 taka, oro murti dukan nai 60 taka, hwnkhe khoroksa cha dukan nai 60 taka, abo difference kwrwi le. Borok no nang bosoro 10 lakh, 30 lakh, ai, 10,000, 30,000 khaidi slab swnamdi, mane, tabuk bwswk thang phaikha, 750 rok, 750 rok, tam tam rok soi. A copy ang yago phaiya bo, khna kha ta. Hwnkhe abono immediately chwng a slab no rectification khainani bagwi ma sai tongnai. Abo khe chini organization no chwng thansa wngwi romwi tongnani bagwi abo dorkar. Tini khoroksa civil kaham chwrai, khoroksa business khainai, bono 5 lokho ponto oroni gram bank rang riya, chwng tei bank rang ta hanya. Chini public ni rang khe lakh lakh RD fixed deposit na business khai tongo. O rang no thumna bagwi ba. Ari nwng bini to nwng CIBIL check khaikha, bini dukan nwng bo visit khlaikha, bo bwswk jora, ha? Manani jugyo, bono nai ma rwnaikha, chwng a jaga kok sai mano. Ani organization khaikha, ati siniya, nwng o je business khainai rokni chwng o tamo meeting o kok salaikha, nwng bini bwskango thangwi bachai maya hwnkhe kunu no kwrwi. Tini kok salaikha, 1 bosor ba 1 mas, 6 mas se kwmai thangnai. Mane, se name plate simi tongnani bagwi organization khaikhe wngna samung ma tongnai. Abo sang sana muchungo. Hingke ang last o just 2-3 minute nono kok sanani ba swngnani bo khe abo ang jora rwmani. Haiphano o jaga ang tabuk Mandai o ang market survey khai naimani, agi bo khai tongo. Hoito ang khalai mansuknai phano ang chenglango. Onek somoi chini BDO sir borok posting phaikha, bo kaisa bridge sanction action plan phano khaiglakha, bo ma khaiya phano mano. Tabuk serok nadi example, Eklavya school samni amolo sanction khai kwlangbaikha, tabuk phai khaiya tei khoroksa wngwi mano. Ang oro kaisa example khaino, grill, hai khe ba jeta tabuk grill ba bo jeta glass ni dorja, steel factory khlainai hinwi kaisa chengmani, pathani sipai khaima rwliya, bono yakarwi ma kwlangkha, bo chengwi tongkha, kaham kok. Hingkhe amtwi hai borokno chwng sisi bini property tongo, kwrwi phano wngkha government ni jeta security rwna bagwi chwng 50 lakh, 20 lakh, jotisto chini oro bank manager rok bahai no, borok at least ang je saimano mote borok 10 to 20 lakh head officer hoi oro bacha bacha loan sanction khaimano. Tangwi reaction nai ang borok khai. Head office rohorna nangya sanction letter. Oro bo niji khaimani bini power tongo aswk da. Bo tang khaya. Chwng abo sina nangnai. Loan nwng bwswk nana 5 lakh. Hingkhe sir, nini bwswk jora tei power tongma bwswk jora tei loan khainai. Ang to 10 lakhs khainai. Sir, nini jeswk power tongma ang khainai. Sai mano, chwng bujirina nangnai bank ano. Tabuk ang oro nukmani ta. Jemon tabuk koi motor rokni dukan rok khub kom khub nukha, tabuk chengkha de. Hingkhe credit dukan rok saichung bai cover khaimaya. O credit to samung khaijaknai. Bo nok kisa tongo building, tabuk building sara khe khainai kwrwi, hingkhe o borok khainai kwrwi. Hingkhe chini skill level kwrwi. Swrwngwi phaina nangnai, swkang plan na khaikhe 1 bosor nwng jekunu business khaina swkang plan ma nangnai. Ang obo chengnai, obo market survey khainai gana khara khapi. Hingkhe chwng tabuk o jaga o borok ma nangnai chini o organization bisingtwi ta. Kebo khoroksa swk bipod apod nang tongnai hingkhe chwng bono oniriam chubanani amtwi target rok ma tongnai. Kasi chini organization chwng kaisa tei kaisa wngkha khapilainai hingkhe. Chwng masa 10 taka rwkhe chini oro jodi no bazar o tongnai rok 500 ni bisingo 500 member wngya, 300 member wngkhe 10 taka phaikha de 3000. Proti masa 3000 collection wngkha hwnkhe chini bosoro 37,000. A 37,000 kintu kunu sakni jephuru bini nogo hospital tongo, bono chwng loan phan rwnani hwnkhe 37,000 kaisa rwkha hwnkhe, o chikon mikon business hwnkhe bo abono bachina nango. Chini samung khe se buibo chini organization o phainai. Hwnkhe tabuk auto, bike, abo hai chikon mikon cycle rokni, amtwi rokni parts dukan rok kwrwi chini oro. Hwnkhe abo to just bisi capital nangya. 5 lakh rokni bisingo nungo. Kisa misa nwng tongkhe tongkhe to baki mani khainai. Company jehetu nono rang thangnai, ri rohornai. Abo aswk uanamani. A jinis rok mana. Tabuk chwng business tornani hai dukan mal tongbai khe tongla customer phaiya khai bo loss chao na. Karon nini nai loan ni interest tongnai, yang mal phai tongnai. Business ni birat kothin. Abo hai khe haino loan nakha, loan man sengla, yang mani tubui muthung tongkha, phajakliya khe abo loss. Hingkhe onek somoi rang khe nango. Rang nango chwng. Oro maximum loan, waisa swk phano loan nayo amtwi toto. Loan na je bank rogo waisa phano toto ya kisa nang kisa. Ang tini oro PNB ni ba TGB ni branch manager phaikhe ang sakha da. Borok kheno GCC 50,000 khe ribai hinwi sakha. Ang nini chairman bai kok sanai. Waisa ba loan nai bo business khai tongo, nugwi tongo nwng. Bono bai nwng camp khlai se rwna nang le loan na pai hino. O agi ni mela hwnmani biya kwmai thangkhe, tamo tong le GCC, KCC. O samung tangnani o sawas, abono tabuk chini o neta rok buk philwi bwskango thangnai. Abo neta wngkha bank o rang sujakliya, bo khusrwi kusrwi tongkha khe abo rwliya. Neta wngna bo kothin tongo. Niji clear picture khe bwrwi kok sana belai kotor. Hingkhe chwng PMGP ni under o tinta branch tongo. KBIB, KBIC, DIC. Hingkhe tabuk state government under o tongo, Swabolombon tongo, subsidy tongo. Tabuk a sara bo, abo sara bo bank to CIBIL hamjakhe jesa borok no rang rwo. Hingkhe chwng business o Tei chwng busu laiwi tongna nangya. Ang o onyo sentiment kok rokno ang sana muchungo. Abo sana nangya. Abo chwng bai chwngno onek somoi tongthai, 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 tongthai wngwi thango. Abo rok saya chwng. Hwnkhe chwng oro salai mankha, oro waisa waisa aswk bai nang khe manlaimani. Chini onek chikon chikon onek kisu somosya rok tongwi mano. A somosya somadhan khaina bagwi ekmatro tabuk aswk swnamjak abo. Obo khlai ma rwnai chwngno. Chwng borokno sino ta. O bumungno. Nwng rang bwthai tong thang khe twrwk twrwk phano suwi bank o clear khaidi, civil hamrwdi. Sudu nwng simi nini bobisot simi nosto khe kala kala, nini bwsani bobisot bo nosto khe kala. Amtwi thang tabuk. Bek tabuk khe o civil hwnmani belai dangerous. Ani bihikni tongkha khe ani civil effect khainai. Hwnkhe o ani bwsa porina phuru study loan nana phano hamya wng thanai. Hwnkhe abo khe birat kothin. Sudi, sui thangya nakhai. Tamo ang loan ani tongkho 50,000 ba 1 lakh tongkho, tamoni simi sona soi khlai se. Nwng life no nwng kwtal khe uansugwi life sa na ang obono o jinis no ang clear khaijinai. Obo je musi thanai tini o kosom sorkar thangnai no kwkhwrang khaikhe no swlaijak thangno abo swlaijak o civil system. Abo tei uansuknai o jinis khe chwng thik manna. Hwnkhe chwng tabuk loan rogo kebo atki tongkha hwnkhe anyway norok consult khaimano ani help je jaga bujiya tongo saimano ba kebo business kotor khainani phatani input output ba ang khe license no twi tongkha hai tongkha abo bujina thangkha hwnkhe personally bo kok salaimano bujilaimano chini seminar o bo dorkar. Tini tok just chini office inauguration wngkha, abo seminar o khe kebo chwng waisa oro composite market o khaimani nungwi mano, abo hai kebo saka, kebo sakani borok rok amtwi borok rokno tubui khlai kha hwnkhe borokni tei bo kok mankhe chini bokhorok tei bo buddhi giyan hapnai chwng samung o. Waisa no recorded khainai. Tini ang oro kok saimano abo recorded khainai. Mane, a kok bai kaham bai rwui mano. Kebo kaisa se, o samani bisingo saimano muchungo ba amtwi nang thangmani khe jaga kwchak kha. Atwi rok khe ulo salai manai kok kwrwi. Hwnkhe kwtal kwtal business hapnani muchungo, idea nani muchungo, hwnkhe kaham no teibo. Kintu sobseke business o hapnani hwnkhe suja pangjak ta hapdi. Technically, mobile retailing hapdi. Mobile repairing hapdi, tabuk machine tongo, motor tongo, hapdi technically bo hapdi. Nwng romnani kono kok ta, haino chwng jaga khlaio, chini mai masa drop khlaima bai khe nwng o duniya bwswk tongthok, mane enjoy khainani, mane nini khusi tongthokni jibonni ses kwrwi, chahida ses kwrwi, haiphano nwng je kaisa upgrade wngna muchungmani ba kisa swk dophano khaina muchungmani, abo khaimaya hwnkhe. Hwnkhe chwng onek somoi tongo, abo hoito sate sate hwnkhe buphuru kok phai tongo, nangkha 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 di. Kintu chwng oro ringjak laikha, oro je phai laikha, jotono misunity, jotono kosto manjak, jotono dealing khaijak, kwbangma borok bai kwbangma salaijak, mairung halo rohorwi bo maya wngma din tongo, rang halo rohorwi maya din tongo. Risa, risa bo solo rohorwi phirok rw phai tongo, rignai rohorwi khamwi phai tongo, bibhinno rokom bibhinno borok bai dealing khaijak borok rok mano. Ang aswk o tei kwtal tongna muchungya. Haiphano chwng oro ringkha ba, chwng salaijak kha ba, chwng borok hisabe mwnwi hisabe aswk phaikha. Chini o society o mungsa se phunuk kwlangnani dorkar tongo, khlai thangnani dorkar tongo. Amtwi hwnwi uansugwi ani life ani isa hwnwi o Facebook o twi o baklai thwinai hai thwi, thwi khe le chagla.